Cuminsa local, Minister Russel Arends a lanta un task force pa controla UTV y ATV si esnan cu ta huur en todo caso e machinenan aki. DOW ta informa mantencion di brug Freddy Refiñol lo dura un luna y lo habri prome cu scol habri si. Nos ta na Hulanda, Den Haag, djaweps awo corte lo dicta entre problema entre Colombia y Nicaragua. Pendiente pa e resultado di e problemanan ku tin ta surgi entre dos paisnan. Nos ta na Rusia. Kremlin ta admiti ku Putin a meet ku Prigozhin 29 di juni ultimo. Nos ta na Italia. E fin di siman aki por bira 48 grado na Italia. Es e prome biaha ku nan lo eksperensiá temperaturanan asina. Esei ta e pronóstikonan. Na Bruselas, Bélgica, tin Cumbre LAC. Gustavo Petro di di Colombia lo ta ei presente na Bruselas pa e cumbre di LAC. Colombia lo bira e presidente di LAC na 2025, ta ser bisa. Na Merca, awe caso Aretha Franklin ta bai den corte na Oakland. Yiunan di e artista ta den corte awe riba dos diferente will, testament, cu el a laga atras, cu a wordo skibi un di nan na 2010 y e otro a wordo haya recien. Bou di un sofa den un kashi, korte lo evaluá kua di e testamentonan skibí pa Aretha ta esun. E kantante di soul ku a fayesé augustus di 2018 ta papia di un suma di 80 miyon ku mester parti entre yu i nietonan. Un kaso ku ta andando awe den korte na Merka. Kedando na Merka, Hollywood writersnan ta protestá mañan tambe organisashon SAG-AFTRA. AFRTA, esta e SAG-AFRTA, Screen Actors Guild American Federation of Television and Radio Artists. Nan ta, nan ta uni na e Hollywood Screenwriters protest nan y esaki ta bira masha grandi e hori. Nan ta representa mas di 1600 film companies, television actors, journalists, radio personalities, recording artists, singer, voice actors, internet media influencers, fashion models, etc. Bueno. En todo caso, e nieuws ta cu nan ta uni tambe na e protesta di pone trabou abou na Merca pa drecha nan salario, nan ke mehora esi o pa gana miho y vooral pa splica mas e presencia di AI actualmente den nan trabou. Nos ta na Sweden por Sweden lo bira miembro di OTAN of NATO, asina asina ta anuncia ayera. E ora nan ta bira e di 32 pais den e aliansa di paisnan mas grandi di mundo. Prome Turkia tabata pone pia pa esaki no pasa, pero ayera Turkia su presidente Erdogan a kita su pia finalmente despues di a haya evidencia cu Sweden ta actuando contra PKP, cual ta un manera gruponan di extremista di Turkia cu a hui bay Sweden. Bueno, en todo caso nan a firma un tratado pa traha hunto cu Turkia riba cierto topico y asina Turkia a kita pia e ora pa pais drenta NATO. Esaki Sweden a por bisa aleluya, nan por cuminsa forma parti di e paisnan bou proteccion. Nos tin e momento ey tambe si, nos tin e momento ey cu nan a haya e green light pa drenta den den NATO y e momento ey ora cu e persona aki. I'm glad to announce that as a result, President Erdogan has agreed to forward the accession protocol for Sweden to the Grand National Assembly as soon as possible and work closely with the Assembly to ensure ratification. Yes, secretario general di OTAN, NATO, den mes roseo di un comprendese di con nan ta haciendo, no? Nan ta bisa. We have deepened our NATO partnership until now, hand in hand with Sweden, ever since Russia illegally annexed Crimea. There's no other way to have security guarantees than under NATO's deterrence and common defense. Ja. Asina ku Hungria tambe kita pie ori pa eh, pa saki porta posibel. Dus awe tin un konferensia históriko ta tumando lugá na Litauen as we speak pa sigui papia di e direkshon i e defensa di Ukraina. Esaki ta uh, tumando lugar. Nos ta bai India, na unda ku tin un ja, nos por wak riba riba social media y riba news website nan. Yobida nan fuerte ta cobra 41 bida. Reuters en todo caso tin uh, reportaje nan grandi. India Times tambe riba imagen nan di calle nan y auto nan ku ta word lastra manera ta mata nan ta den agua increíble. Sur Afrika, wak voel un straño aki. Sur Afrika, Sur Afrika ta sneeuw. Well, na Johannesburg, un kos straño aki. Sneeuw ta kai. Ja, e no ta algo normal, dus ku sneeuw ta kai zomaar aki na Sudáfrika i p'esei mi tin ku bisa, ja, nos pone e tema aki. I nos bai ku e reportahe di biaha di e gaikinan ku ta konta kon e of nan ta konta na Afrika. Always beautiful to come through and see the snow. It's a lovely, lovely experience. He's got to see it for the first time, so we enjoy coming to see the snow. But we haven't been for a while, but it's been good. It's fun to see kids and play with the adults. It's fun to play in the snow because you can make a snow castle and have a snow fight. Inkreibel, na Afrika nan ta ku sneeuw op so ku, ja, sneeuw kai. Ok, di otro informe, esaki ta algo komo ku a pasa na Amérika, un vuelo di United Airlines di ku mester a bula di Houston pa Amsterdam, mester a baha na Chicago, so un hende den avion tabata kritiká e kuminda, no kier a kome eigenlijk, hasi drama. Tabata parse mas rabiá mes, di forma ku nan a land na Chicago i nan a baha e avion. E persona aki i avion sigui. Nan a baila ke The Guardian ta publiká e story ke awe, interesante. Mi ta bai Hulanda, na unda ku e un desaroyo diferente aki ta tuma lugá. Hendenan ku ta konta kon nan ta bai subi Euromast na Rotterdam. Bo konosé Euromast di Rotterdam? Un lugá masha haltu mes. Wèl, di ripiente miéntras bo ta pará ei riba, 185 meter haltu e lo ta, tin un elemento nobo ku ta tuma lugá, e vloer ta bira di ripiente doorzichtig. Dus bo ta sinti ku bo ta kai eigenlijk. No, pero bo no ta kai. Osea, e ta manera un glas ku ta bira doorzichtig, anto nan ta. Bo ta wak e vloer, mane e kayanan bou bo pia, den diepenan. Het is scary, in todo caso, nan ta konta aki. Ja, het mooie van deze glazen vloer is dat het één druk op de knop kun je het weer ondoorzichtig maken en dan wordt het melkglas. Wow. Dus di biaha e efecto e interesante ku ta hala turista nos ta wak riba noticianan internacional. Kedando na Hulanda un rato. Bon ta spera ku un band legendario manera Guns N' Roses lo haya nan mes den e posishon aki, pero manera nos a konta di Beyoncé ayer ku na Merka e no ta asina popular i ku asta nan a kanselá un konsierto pa atendensia no ta tin sufisiente ticket bendí di Beyoncé na Pittsburgh. Pero esaki pasa ku e band ki tambe awor. Dor di no tin sufisiente ticket bendí na Hulanda pa e konsierto di djasabra, E mester a bai den un stadion ku lo mester a tuma lugá pa 50,000 hende, pero dor di e no a bende sufisientemente ticket, nan a bai na un club ku ta wanta 20,000 hende. Dus nan a bai den, ya, na de-escalate, nan a bai den mas chikito. Ya, e bo por bisa atrobe, raro pa un banda manera Guns N' Roses legendario asina. Mi ta bai Noruega, na unda ku tin un kompania ku ta cash un bingo aki. Mi sa si bo tene di dje, e ta, nan ta diskubrí piedranan aki den e pais ki un deposito di mas di 700 biyon ton di piedra ku tin manera phosphorus den dje. Pa mi konta bo e piedra aki, bo ta konektá por ehèmpel bo solar panel na dje i e ta duna bo 1000% di energia. In a way of saying, e ta full store energia den dje. Nan por duna electric car shen aña mes di energia, nan ta bisa. Ariba BBC tin e report interesante aki, un piedra ku tin phosphorus den dje. Nan tin hopi den dje, ta konsentrá na Maroko ta nan yega di diskubrí depositonan asina aki, tipo di piedranan ku energia den. I Alex, mi ta terminá ku informe aki lokal. For di fuente fidedigno lokal ku ta traha den área spesífiko aki komo trahadó sosial ta indiká ku nos sosiedat kompliká den su den manera den su palabranan e ta bisa hende ta muriendo di depreshon den nos sosiedat pero no por bisa niun hende pasobra hende ta kuminsá hasi redo mesora en bes di yuda. Bo sa ki ta for di fuente fidedigno lokal ku ta eksperensiá i traha den e área aki, un trahadó sosial ta bisa esaki. Dus, e ta bisa hende ta muriendo di depreshon rònt di nos, den nos sosiedat, pero no por bisa niun hende pasobra hopi biaha hende ta kuminsá hasi redo mesora en bes di yuda. Ya, mi ke bisa ban yuda kambia e mentalidat judgy aki i di benta kos den hende su kara, por ehèmpel, i plama redo. Support people with.